Махкой, ассаламу алейкум. 6-гӀа июнь ду шуна тахана, 2017-гӀа шо. ХӀара цхьа рассылка ю хӀокху чохь сурташ царна дӀасакхоьхьуш. Сурт тӀехь лаьтташ и цхьа боьха хӀума олу цунах, текхарг олу, змея ю-кх, в общем. Иза ю тӀаккха цхьана цхьа кашараш йолчу гӀазкхаша иза змеяш КамАЗ тӀехь разбросать йина бохуш, и дуьйцуш ду тӀаккха. Кашар бохуш ялахь тӀаккха я Шелковской район, я Наурский район цхьа хила дезий, может быть, Надтеречный. И хӀокху чохь чӀогӀа дӀасакхуьйсуш а ю уьш. ХӀинца шайна цунах лаьцна хууш дерг цхьа билггал хӀума делахь, мичахь дуй, хӀун дуй, хууш дерг цхьа связи валийша. ХӀинца хӀокху хӀара видео канал тӀехь ю размещённый, тӀаккха оцу бухахь комментарийшкахь шайн цхьа номер хӀума йиччхьана, я шаьш мичахь ду аьлчхьана, карор ду шу, связи дойр ду шуна. Или же цхьа срочно хӀума хилча, 8 928 002 56 56 аьлла, аша мичахь ду аьлла, телефон тоьхча, хуур ду шуна. ТӀаккха или же оцу 8 928 002 56 56, хотя бы WhatsApp сообщение яйтина. И хӀума шайнах цунах билггал хууш верг цхьаъ велахь хаийтийша, мичахь хӀун ду, хьовсур дара вай цхьаьний. ТӀаккха цунна баккъал иштта хӀума делахь, тӀаккха вай Ӏеллерчаьрга аьлла, телевидение аьлла, цхьа расследование а хьовсур дара вай. Дала аьтто бойла массеран. Хьовсийша оцуьнан, цхьа йист яккхий вай оцу хӀуманна, дукха хьашт доцуш рассылкаш ю уьш, дӀасалелаш. Цигахь цхьа хӀума ду, оцу тӀехь гуш йолу змея, хьагуш ерг, хӀинца суна хьахетарехь, и желтобрюхый полоза ю, хӀинца как раз хьастагӀа и суна тӀекхеттарг ю-кх и. Ас суна до этого цкъа а гина, хӀун ю хууш а яцара, цул тӀаьхьа дукха наха соьга яздина, и ю аьлла, ас еша а ешна цунах. Где-то около 2 метров хуьллал йоккха хуьлуш ю и, но единственное, ядовитый яц баха и дуй, но чӀогӀа агрессивный ю, адамна тӀе а кхета, цхьа хьадисарехь даже до лица, короче, допрыгивает дуй. ЧӀогӀа агрессивный иштта хӀума ю и. Цергаш а йохку баха цо, единственное, довш дац баха цо. ТӀаккха ас хьалха оцу ролик чохь а аьллера, сан цхьана а стага ма-аллара, и китайский лечебный массаж яхьарча хилахь, всё равно, короче, вайна оьшуш яц-кх абсолютно, дуй, дика хӀума яц-кх. Цундела и билггал, и мичахь хӀун ду шайна хууш делахь хаийтийша, связи довлийша, Дела реза хуьлда шуна.